Эфирге республика сонуннара үтү кеһенен. Бүгүн Жокускайга Россия ылга ресурсаларга ронун экологияга министр Александр Козлов үлөлер. Уюрдары бахартан харыстырга эби федеральный бюджеттан үп харчы көрүлү бүтүнөн себестен федеральный билимистебе бахалыга быйылгы бахар сезонугары белемнени муньяанытта. Ону теңе быйылгаттан хүрбет түөт сылга дери көрүлү бүт үбүлээхин чарчытынан регион территориятын нэхелинелек бунлары харыстыр инженерный объекттери тутуу бапрогунан көрсүхү болла. Ключевые те вопросы, о которых мы здесь будем говорить, это вопросы, связанные с тем, что наше министерство финансирует и готово оказывать помощь в реализации этих больших и сложных проектов. Ряд совещаний, точнее, да, которые сегодня в течение дня будут проведены, мы тоже оцениваем как знак внимания к широкому спектру актуальных для нас вопросов. Будут обсуждены вопросы его подготовки к пожароопасному сезону, вопросы строительства объектов, инженерной защиты от негативного воздействия вод, вопросы ликвидации объектов накопленного вреда и реализации федерального проекта геологии. Саха Сергера микрон штаммнах коронавирусунан LG1 түбелтете бигергенмите. Жакускайга ковид бүкөрүңүн эмтир инфекционный салаунтан тахса кихе анализин Хабаровскай, Новосибирскай, Итенне, Санкт-Петербург корат лабораторияларгар ыытан чинчейтерер. Түргенник тарганар штамм көрүңүн бахарар өрден бырастыр этелер. Ол сыстыгамнах гыры улар ыытын кытта себестях. Бул ыытан эмтенер тухунан ыйыны кердине Россия дарубия харыстабылын министерствете аспытый бүтүтө тахарбыта. Онно вирус молекулатын хас эме бүк элбетер жайыны тоқтотар эме келдер биттере. Брастыр ити ыйыны кердини тутухан ырыхтыры билеген хем тектере. Контактный един омикроннах эме ырыхтыр баллар кендер эмем тенайчалар. Ол ырыхтыр анализдара еще билеген биллелик. Тоға ден бейвалан анализдарын атын коракы ыдавыт. Санкт-Петербурга, Новосибирска, Гуна Хабаровскага. Олен ол анализдара еще келеликтер. Тон ыры чепчекиттик агар. Улахан агара манна датчылар кенлер күн сайын прививка ылбыттар. Олен ырыханны көжер манна соқтар. Оны вуларна барыда тоғы түнен, көме түнен ере ырыханны агар. Сетәлелер. Спорт салаларга ронна фитнес клубтарга жарыктаны билиген үксе төлөбүрдөх. Маныха бусыллагы уларынан жарыктаныга росход сорок чаахын төнүнөрө көсөп. Төлөбүт түхэнтен сорготун төттөрү ыларга сылга спордунан үлүхүйүгө үрэхтэхинге онна эмке томко росход сүй сүрбэт ыхынчаттан үрдө соктак. Ол ветеринологтан 13 брыгына агылан 15 ыхынчаны төнүнөрө көсөп. Саңа сокунунан 10 агы састыргардылы оголор. Онна сүрбэт үөт састыргардери күнүскү үрэх асылдар усу жоннар. Салаларга эрчилдилерин төлөбүрүн сорогун эмиет өттүрө аксар бараптактар. Ону ыларга касса квитанцията спортивный өңөнөңөрүга договор денер. Онуха спортивный клубтар салалар бүтүн Россиядагы тихикке кирбит болуктактар. Сука сюсю бетенчатан тохамбутын агат таксы хоқтақ, олы бетер хияқат өннен келер бұ сюсю бетенчатан өніс бірігіна, олы бетер 15 тенчалты мәк сылғы дөнері құтын сөп. Документын сылыстата мұнағыт, онына әхил, әхилгеттен жа декларация түрінген бұ вычыттан тоғына құтын сөп. Онытын бұ вычыттан тоғынарға спортивный секциялар, бұ фитнес-клубтар аккредитацияны аспы болықтақтыр. Онытын бұ аспыт 2-ші хүбе 5 жылға ақсыны бастығы күнігер Россия спортын министерствата бәдін сайтығар біз бесеге тахарбыда. Оныс беге көлем бесе құтын түсі, бесе сағабыт сергер бар ұттын клубтар спортивный тоқтар бұ өңінің ұратшылар үксілері бар бағалар. Самай солталақ пассажир. Этиннек акцияны ұс алданнағы ГОС автоинспекция үләйттері ғыдалар. Бұтерәйін туханнақ тірілтелері онына гебдіді әдір көмілхәтшілерін күтті барар. Сейлі бір ділағын біліхінірір. Ағын әрмасыналары тоқтотон ГОС автоинспекция үләйттері суапардыры күтті көпсітәлілер. Тымны туманнақ болан масынаны ықсабаққа тетейбекке сирақтайықтик сүйдіу кытанақтық ибденер. Сорох мәдік оғо әбетер улахандағыны кейі қантын ойын тақсыра білібет. Итейін самай солталақ аяннеттен акция ұйыстада тәрілілер. Сәретер өйдетер үліға оғылар күтті ұлсыбыттыра күджістеяқ. Бұл акция сылбыт сорық күттен самай ғаланайыттан оғылар бұт, мейге қарачан пассажирдар бұт, сирақтайықтық айнылларыға ропсуян сығыннақ, онына соппардар әме әрақтақ болырығыр. Бұл мұндағы ортасқы отыттан юн инспектора, онына мүрі бастығын емеді ортасқы отын 2 склағын юрнатчылары акция ғытындылар.
Усалданағы инспектордар манның қолбұқтақ акцияны тегін бұспаққы ұйталдар. Олды дүнен өйбетәқ өттіттен арас бұғылан тақсар. Аспыцылғы құмайоғы ен аян солығар үс кейі суырыма суаламыдам. Атында бір абыланы кейі әлбәғам, бұйыл қата бәлетіне илік. Ол ен әрдеттен сәрәппет ұрдық. Тумамут койдан турар, солгар ахтах болар гидаяр кенгравын. Безопасность кулы хату тухаджа ханады, пешеход тарге, харды тюнгу тютюр пешеход тарге сирахтах болу ханады. Онынтан сол арас сахал тахар кемегар колвара бары жилет тухана хатынады дивин, бы светодержащий элеменнах. Олар пешеход тарда улынады, сопады да улынады, светодержащий элеменнах айтады тухана. Ити этилери сатыз ылжар, уаны күндете урулы эриер соппар, долоғойгар қататар, солги иске саққал масына қарсығара ағие этем. Екатерина Мосова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Усалдан, Чекускай. Аграфена Дмитриевна Макарова атын сүгәрі культура оны искусства колледжа бұйыл ағуғын 5 сыллағы үбілуін білетер. Үйрек қығыт интерьер тұғынан 1937 сыллаққа 99 күнігер Саха ССР Народный комиссариата туханнақ бір кәйі тағар бұта. Очытауғы кәмінгі әттерілді күрт просветтен аттамыта. Ол кәмтен ұла сыл қонық балайда асты. Күн бүгін үйерек білі қығыта культура оны искусства егетігер иетен үйретен тағар бұт специалистері Саха сірін бары ұлығығар тағар Саха национальный культурный регистр компании тогда махтал бы тем более вид, он там был блин, кюха кранинг, бегит никурер, арасылларга беги вверх пика тогда, улелян аспет буквары ветеран нарбатын, арасылларга веремет блин культура искусство и гетегер тахары лахтык улели жаркен туттар выпускник тарбатын, блин улели жар ухуячылары Ойлачылары барғытын бүгінгі үлгөйдіғ ағуын 5 сыллағы үбілуі бүтінен, түрәбік күмметінен, түріттенмік күмметінен, иссүріқ біттен долгуен тұран әғірділейбін. 38 Варшаватағы нұруоттар иккердыларынағы кейіне вестибәлін анал бірейін кейлаға. Үт кейінені Москваға пионер кейіне салатығар күрдірділер. Сақы кейінетін сәңәр әтшілері сонын үлі ұраты атығар болғымтан ұрдылар. Санаттақы Степан Бұрнышев, онына Дмитрий Давыдов режиссердағы кейінеға, деребінеға бол бұт сәтті түбәлті көстер. Джон сәңәретін ұлбыт кейіне өсі кейін ұрданан, олыңнюға күйәр сетемегер ұғылан онлайн кейіне театрғар тақсыға. Зритель вчера моран дает тайн, когда он хепчетил урока, вообще кинул тут истории бастаке. Антон был мастерага, он атан курата гаха, кинетен кирдур бюджет он целая руга бу хасия лохтах сторон зрителя, рынка саха кинетен бисин хариволар, окудук салгы хеблиген билдернен ки фестиваль лакпада та салгы фестивальлер болохтара. Отын білген алта шағыстан жақ ұсқайға қомыз аны дұтағы кейінігер. Алғыста қомыз ен тәрәхін болу тұрар. Манна бүгінгі күнген аллағы сиері томы ұдалар. Ол тұғынан кепсәрі бұхасы бәске Павел Никифоров қолбанна. Павел Дұрабы, көрсеші тұғынан сихілі сырдатарғар. Татьяна Дұрабы, білген беге аңды тұтағы қомыз түмелігер бар бұт, манна ұлығандық сағары бұт табалды бат. Бұл түмелгі музейге Еркін Алексеев алу тұттын ұлыпсынан бүгін күнге анан алғыз алқан жүні ұрастан арчылан әрір. Аттығыр олырыр күрімпа, күрімпа тұға қынқынас, манна мұстығы жүні бүгін де сылай бүт бәйлерін сыла аңеттан, ұяды бүт бәйлерін ұс күттан алғығынан алғанлар құмысқы ойын ұқтыра. Манна дағатын санаттақа бұл құмыс түмелі ұлыпсайынан, Тәнчі 99 саллағы қомыс ұйбан тірі етінен, елерінен сағаланын тірілді біті күн бүгін манна бион сәтті омуқтан екі түгінші кәрінгі қомыс, бион сәтті омуқ екі түгінші кәрінгі қомыға бар. Оны атты бар болдағына бейіға бұл директор Дмитрий Бесінептен бар, кені болдағына тоқсынан бейіға білін кісірдатыға. Бұл 99 күнін таллы бұты, онында бұл дерің солтадың бұғар әрі. Мені дүйбіне кеттігінші 17 аллақы Ярославский музейінің әме маны тәрен тұра бұт. Дәтігі жүп кеттің, бұл 17 аллықтан ламандық тәрәхендер тәрен ұта бұт. Оттан бұл идеяның осынан олыққа келдер бүкке енен Николай Сидонович Шишегин болады. Оттан бігеге онына балағанға үдді үшуді көмілік отығар бұл 6-10 керенге кейінде мұнямы маннық. Үдді үйрек үшуі байы кәпсеттенен орын тұрауыд, ол ғынан баран.
билигин хүддә хачақтах кем, харгыстах кем, ол да болыр. Бігіге бұ қомыстығынан растанар. Оныттан бігіге италбетнен мәңгеттіққа бұ жыл ұрайы, 90-й, ол 90-йге бігігеттен қаянданы бұ айылқалын алтығар бір беле кеметтан қакеме болыр. Бұ жылы хиләхін, инникін өте көрехін, ол да болыр. Бүгін бұй қомыстығы сахабут бо культурата өсе кенген дөргән оннан саха һәргәр бу кутун һүрүн һугуннарын саха җонын һәргәтен бу дөрөбетен тупсарыгар даганы дах туалах булуга деме бигәнан бүген бу төт импровизатор хомышы толыру дигәр маны кеһән тәрәнер бит кыттын алалар Эркин Павлович Алексеев учуны секретар Туяран Турна Журкова Асим Петрович Жоллахов оннан бигәманда бир эдер толырачы бар культура колледжин итилле туга студияна чемелине. Мен оттан билеген бу биге прямой эфир галгыс кеме туура бут, мантанан та билеген кенсер болуга. Эн бу илгер селпы палка деп кете турда, бекен телеп өңүн тугус таргына гана. Мен бу маны кеметтен кемегер хеджем бу бигер ардыгар рилс тен сага неманан Instagram каналга билеген бу прямой эфирден кара-кара кусоктары кечектери брагат деп айтса, анан тойдан өттөн бу биге посещаемость бутун, бигени интерес бутун латындар, бу көгө гүндөр ханга неманы баалаганы көрүнгө болот. Анан бу төхөкөлөрүнөн биге солундарынан эле болбок, аны системинен эме таркатабыт. Ото ошондон быйылкы тарыхына булан токпар бу бастыгы тарыхында кагыз болду. Бу мероприятие исхоннах тарыхын бастыгы болот. Быйылкы жылга ол гынан баран быйыл бу бүгенге үстөлдөн беттек быйылкы холбор тарыхы бигени урду кулахан тарыхынах оннан көктө улахан мероприятиялар болуктахтар. Онто бар билер бу курду хомушчут андойду виртуоз хомушчуттарын күрөгө болор күтүлдөр. Германия Берлинге конгресс болор. Я махтала идти на линии, где ты курдук конгресс полуанду тага тарехен болары гитлары күтүлдөр. Онна бардыгар пандемия мехидде суугаден эренебит. Мандан бирини тимектүбит. Бу эфир Татьяна. Идти на линии хин махтанабыт. Санатабыт би сатурдагы табы бигини кетары бу хасибеске Павел Никифоров колбонон комус темелигер боло турар тарехине билгендерде. Отон бүгүн билдерин курдук кирихенне күнү, бу күнү хетагаллахтар таңара жетигер сулууспага сылжаллар, себетей уну быгаллар. Үгэс быгытынан жокускайга чарда туутун растылар. Манна ким багалах келен уга кирен ылын сөп, итерери ылда эмиске тымны уга түхөр серактах, сүрактары тымырдыра мөлтөк жон туттун уктах. Сөтүү бар санитарный норманы тутухулланыдылар. Бучаска салымы тетенник, келер эфирга кырсёк кадери.